Hoy, mata na! Kay Udto na! Pagkaon na! Grabe yun siya kalamig, bay. Wow, that's so right. Wala sa tawa. I'm not even ticklish. With a nude lipstick, and I just get whatever lipstick that I can see. And I put on lipstick after lip tint so that, kapoy, basta. Nakita ko. Ay, buntis. Grabe naman si Mika Lim. Kaka-check ko lang sa Twitter. Yung iba nag-repo sa kanya. Love you man, bye. Sa atin, grabe naman ba? What if may light stick bang may sound? Pag no? Ting! Ready sa position! O, diba? Bloom siya. Tapos pag-press, ay, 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 I'm a little butterfly. Ay, ay, ay. Yung sa phone. What if I make a song that goes like... And then it goes like... And then... Something like... So it's a sleigh, di ba? Nabulanan ni mo, uy! Ma, ako pagsibala ka diya. Ma, Coldplay ba? Ay na, Coldplay. Ayan. Bala ka. Ay na. Ayaw, Coldplay. Coldplay, ma. Coldplay. Ay, di ko makanta yun. Hindi ko ba? Nagmawa ka awa ako. Okay, ma. Uy! Ambot lang ako po. Ay, Coldplay na. Coldplay. Song sa Coldplay. Ay, ako na. Ma, ayaw. Sige naman kayo makanta ko. Di ko kakanta. Nang uli ko. Ay, ba di? Ay, ma. Ay, sige.